يا من هديتم بالنبي محمد سيروا بهدي نبيكم تعظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatly din qardaşlar, hurmatly muslimanlar. Rabbiyul awwal ayı. Бұл ayda Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin tuğan ayı dep sanala. Her bir mümin musulman, her bir iman keltiren kişi бұл ayda ko'rak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlar okurga, onun turmuşun öğrenirge tırışa. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem turanda Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an'da şunday hüzler ayta. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Hezga Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Peygamber'de büyük örnekti. Elbette her bir mümin özünün en birinci örnek hem misal bulup tura, ol bizning yaratgan Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ol nesik kişilerge münasebet kılgan, erlerge hem katınlarga, balalarga hem de yetimlerge her bir onun işlegen işi, her bir onun işlegen ameli bizge örnek bulup tura. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şunday bir tarihi vakıga bola. Özünün қалahында ғарыптарды динге сақырып, оны қабыл етмегестер Таиф деген қалаға барып, ондағы кішілерді бір Аллахқа ғибадат қылырға һәм оға теңдәш келтірмәскә дип юлға сыгайынды. Таиф қалаһына үмітләнеп барып, ул вакыт шул елда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның яраткан хатыны Хадиджа һәм дә оға ярдәм иткән оның олатаһы Абу Талиб мәрхүм була. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бұл Таиф қалаһына килеп, ондагы халыкты динге сақырам дип үмітләнеп килеп, сақырғанда оны қабыл етмей, оны таш менән бәреп, балалар һәм ондагы яшәгән колдар таш менән бәреп, қаланан куып чыгаралар. Һәм дә тәне канланып, аяктары кигән аяк киеме канга тулган көйнсә, ул ошо қаланан сыгып, агач төбендә утырганда шундай дуа кыла: "Я Раббым, Аллам ти мәгънәһе. Я Раббым, Аллам ти. Мин үземнең көсһезлегем өчен һиңә хыянам ти. Әгәр дә һин минең менән риза булһаң ти, миңа бер әмәле кирәкмәй, ягъни мин ризамын, мин тыныс булам ти, әгәр дә һин минең менән риза булһаң ти." Һәм дә шул вакыт Аллаһ субханаһу ва тааля Җибраил алейһиссалам фәрештәне җибәреп әйтә инде: "Я Мухаммад ти, я Расулуллаһ ти, әгәр дә һин теләһәң ти, ошондагы яшәгән кешеләрдә ти, Таиф калаһындагы ти, без ти йер менән тигезләйбез ти, ягъни уның эргәһендә таудар була, ошо таудар менән был каланы ти йер менән тигезләп күмәсәкбез ти." Һәм дә шунда рәхмәт өчен җибәрелгән безнең һөйөкле Пәйгамбәрбез шундай һүзләр әйтә: "Мин ти ашанам ти, өмет итәм ти, хатта хәзерге вакытта яшәгән кешеләр, ошо Таиф калаһының кешеләре иман килтермәһәләр дә ти, уларның балалары ти иншалла ислам диненә килеп ти, иман килтергән мөэминнәрдән булыр дип өмет итәм ти." Шундай авыр сакта ла безнең Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям рәхмәтле һәм рәхмәт өчен җибәргән пәйгамбәр икәнен исбатлай. Шуңа ла үзебезнең гомеребезне, үзебезнең эшләгән эшләребезне Пәйгамбәрбезнең сөннәте белән бәйләйек. Оның артынан әйрәйек һәм дә уның тормышын ошо изге айдарда өйрәнергә һәммәгезгә насип булһа иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.